Zawadzkiego, a teraz już będę go dać po naszemu. Mianuję mnie Jachanka. To jest z tego, że nie działa. Bliżej. Bliżej. O, widzicie, trema jest radowa, ale to ja zawsze jeszcze raz. Nazywam się Joanna Knobik. Przyjechałam z Zawadzkiego, a teraz już nie będę mówić, to podać. Mianuję mnie Jachanka. Jestem głównym księgowym w DPS-ie w Strzelcach Opolskich, a po szyfcie propaguję kulturę śląską. Po śląsku myśla, po śląsku wodą, po śląsku śniała. Joło śląskie dęcia. Tak się zawsze żartuje. Jak widzicie, że jest młode dziełka, świeżo po Abrahamie, mam chopa, który tylko u mnie siedzi, dwaj bajki, syna i córkę, i córa. Moja dcera jest już dorosła, ich synek też. Oba robią, już nie mieszkają z nami w domu. Po szyfcie prowadza strona okiemjochanki.pl. Jak ktoś będzie chętny, mogą wizytówki, można podejść do domu. Oraz nagrywą śląskie teksty na YouTubie, na kanale Jochanka50ok.pl. Tam są teksty i moje, i insze. Powiem wam, no, Krista Czubówna zajmie żadno, ale po prostu czytam, ale mówię na przewagę nad Kristą Czubówną, bo ona jest do śląskiego. Nie będę gadać o dykcji i tak dalej, bo wiadomo, że to jest mistrzyni, to w ogóle nie ma o czym gadać. Bardzo lubię śląskie książki, dużo mam tych książek, ale niestety już ich nie mam z tego powodu, że jak jest zawsze woźb, to ja zawsze piszę fajny list po śląsku, idą na licytację i fajne dostają po prostu ceny te książki i ja uważam, że to było ich miejsce po przeczytaniu przeze mnie. Poproszono mnie tu, żebym gadała o Wielkanocy. Podobnie taki występ miała teraz w Strzeleckim Powiatowym Centrum Kultury w niedzielę. Się wszystkim bardzo podobało, tam był mój debiut. Tu jest moje drugie wystąpienie, znaczy wyboczcie wylejry, bo gwiazda zajmie żadną, jest zwykła działka. Powiadam, jak ja się pomyślę o Wielkanocy, to mi się zaraz wspomina o Śliwie. We Śliwy mieszka moja oma Anna. Moja oma Anna robili w PGR-ze, też ciężko się musiała natargać w polu, bo w bardzo młodym wieku została wdową i musiała sama wychować 5 bajki. To wiecie, to nie było łatwe do szafnięcia, ale dała radę. Oma nas bardzo pszała. My wszystkie bajtle z całej rodziny przyjeżdżali do mnie na Bezuch i my po prostu u niej bardzo lubili być, bo ona była do nas tak dobro, że to się to się nie da opisać, po prostu jak była oma do nas dobra. I oma mieszkała w takim PGR-owskim familoku, w którym każdy miał swój kamerlik, ja, ale oprócz tego do tego familoku należał taki ogródek. W tym ogródku były rozmaite krzoki, były struły owocowe, krzoki były i wieprzki były i świętojanki, wiecie, warzywa, no co tam rabarber, no to co w domu jest potrzebne. Ja była jedna działka, a reszta były same kuzyny. No to wiadomo, że ja musiała mnie pomagać. Moja oma fez dobrze piekła i nie rozrobiła kołocze. I powiedziała mi kiedyś, wiesz Johanna, idź tam na ogródek, na takiej rabarbru, po południu będziemy robić kołocze. Bardzo rada, ja poleciała jak pieron, nie? Natargała zadowoloną, oma wszystko pokroili, narychtowali kołocz, upiekli. Na drugi dzień się okazało, że ja natargała z rai, ale nie od umy. Wiecie, no coś siatki farajterki. I tak się myślała, mój Ty Boże, a ja taka młodziocha była. Farajterka, wiecie, to była taka starsza kobieta, ona zawsze chodziła w takiej chustce na głowie, jak po czornu obleczono. Taką miała po chłopsku, wiecie, tylko z opaska miała w róże. I ja się tak tej kobiety boła, a jeszcze miała kryka, wiecie, taką drewnianą kryka, a na końcu był taki gumin, taki, wiecie, żeby nie dysnąć, nie? I tak się po maluszku chodziła. Tak tej kobiety była, i teraz myśla się, no i ja, czekaj, jak Tyś od niej natargała ten rabarber, to ona Cię teraz pokorze, a jakie zimują. Ale wiecie co, ona się ośmiała i powiedziała, wiesz co działka, na drugi dzień, na drugi rozdech, dobry pozór, kajdatkosz, a nie tak byle jak Ty. Ale czemu powiedziała w tym ogródku? Powiedziała dlatego, że moja oma w tym ogródku robiła szukanie kieszenków od Hazoka. I to jest takie przeżycie, że ja powiem, ja już naprawdę po Abrahamie to już człowiek już taki dojrzały jest letko ja,
ale ja tego nie zapomnę do końca życia. Moja oma nie miała za dużo gętu i ona nam wszystkim szykowała takie drobne kieszynki. Brała zwykłe nylonbojtle, do których dawała jakieś keksy, jakieś tam bombonki, takie zwykłe, owocowe, bo to o czekoladkowych to by się mogli w ogóle, wiecie, pomarzyć. To wtedy były takie czasy, że w ogóle nic nie było w sklepach, nie? I ona nie mieli tam za bardzo. Zwykłą szlajfką zawiązała. Nie było wtedy jeszcze takich tytek na pakiety, jak idziesz teraz do sklepu i się kupisz tytka, nie? Muster jaki chcesz. Nie było czegoś takiego. I oba no to chowali. A my lotali jak te dziki i szukali tych kieszynków. Pod tymi strumami, pod tymi krzokoma. My normalnie, to były takie emocje, że jak ja teraz się wspomnę, to masz płaczki w oczach i hackie koty po prostu, to się nie da opisać. I powiem wam, to teraz zabrzmie jak taki naprawdę dziaders, ale powiem wam to. Jak ja teraz widzę tych młodych wszystkich, co no siedzą w tych mobilniokach, wiecie, i tam klupią, przyjdą do mnie na bezuch, a oni durstą szlupą w tym mobilnioku. No to na piona przyszli do tych momentów. No powiedzcie mi. I dlatego ja bym tak chciała, nie wiem jak wy, ale uważam, że te czasy co były i to już nie wrócą. I po prostu chciałabym się przeciągnąć w czasie. A teraz jeszcze wam opowiem troszkę chciałam pokazać wspaniałą książkę, której już nigdzie nie można dostać. Ja ją dawno temu kupiono. Jest to książka Wichajster do Gotki, pani Barbary Szmatlow. To jest książka napisana w języku obcym, czyli w języku śląskim, którego nie wszyscy rozumią, ale ja rozumiem. Ja ta książka wyczytam tam i nazot. I jak ktoś ma możliwość, bo naprawdę bardzo rzadko ją można już zdobyć, polecam bardzo. Ja ją odłożę, bo mnie zawodzę sam. I teraz wam powiem trochę. A to jest ta mała Johanna, widzicie, która lotała po ogródku i lotała za tymi kyszynkami. No przecież tam w ogóle nie zmieniła. W ogóle nie ma o czym gadać, nie? No. Powiem teraz o palmach wielkanocnych. Każdy, kto tu mieszka, to wie, że jak się kończy post, to trzeba się spatrzyć palmami. A wiadomo, że u nas nigdy nie było palmianych ani gałęzi, ani drzewek. No to każdy robił z tego palma, co mu rosło na ogródku albo w lesie. I śląska palma zawsze była zielona. Zawsze była wiązana końskim bicem, takim, żeby wszyscy, wiecie, to wtedy tak wierzyli, że konie mają takie tłusty i czwarty i to bez już takim tym. Ją, jak to się go narobiono, bez udziału żadnych cekrów i no, tako, żeby była. I teraz co jest ważne. Nasza śląska palma nigdy nie miała żadnych szlajfów, żadnych maszków, żadnych papierowych blunków. Ona po prostu była zielona. I co jest ważne? Nasza śląska palma miała ważne były ilości tych habinów w tej palmie. Habiny, jak ktoś nie wie, to jest gałęzie. Niektórzy mieli 5 habinów w takiej palmie i one były na pamiątkę tego, że Pan Jezus, kiedy go powiesili na krzyżu, miał 5 ran. Niektórzy mieli 7 habinów. Było to na pamiątkę tych 7 mieczów boleści, które przybiły serce Najświętszej Pamięci. Pamiętacie? Niektórzy mieli 9, ale powiem, no to już jest przesada, no ale wiecie, jeden przed drugim chciał się asić, to mu większe, nie? A tacy są ludzie, no nic nie zrobicie. W niektórych miejscach są jeszcze takie zwyczaje, że figura Pana Jezusa na izelku wprowadzają do kościoła, a wierni idą obok. I teraz jeszcze wam powiem w takiej palmie, co jest ważne. Ważne jest to, żeby była wierzba, bo ona jest symbolem zmartwychwstania, ale też muszą być rzeczy, które upamiętniają cierpienie Pana Jezusa. I w tej palmie były też święto Jonka, czyli porzeczka, ja, takie, albo wieprzki, zależy co kto wolał. Niektórzy dawali nawet liska, albo jakieś tam takie ozdobne te, ale przeważnie się dawało to, co jak powiedziała. Niektórzy dawali wacholt, czyli jałowiec, a niektórzy dawali kokoczyna. To jest takie ziele różańcowe, one było na pamiątka tego kokota, kiedy piął, pamiętacie, jak się święty pyjter Pana Jezusa 3 razy zapadł. I teraz takie palmy zanoszymy do kościoła, żeby je poświęcić. Wiadomo, bo tego nie poświęcono, to jest zwykły wiech, jakiś taki, która ktoś mietła, no to musi być poświęcone. Poświęcono, palma bierzemy do domu i dowodmy albo do okna, albo dowodmy na górę, co by piero nie szczelił dom, żeby szczęście domownikom sprzyjało. Niektórzy dawają kawałek palmy do
chlewika, taka i mają gadzina, albo wieprzki, ale te wieprzki, wiecie, te co chrumkają, nie te co na krzukach rosną. Niekierzy wynoszą na pole, robią takie krzyżyki z lyski i po prostu to mogą ochronić te pola przed jakimiś klęskami i żeby to wszystko po prostu dobrze rosło i żadne klęski żywiołowe nie chłulnie tego. W takich rejonach przemysłowych, takich całkiem przemysłowych, jak są te grupy i huty, to niekierzy nawet dawali te kawałki tych palmy podhuciane albo podgrubniany pot, co by te marasy i te smrody nie szły na domostwa. No takie były zwyczaje. Powiem wam, w niektórych regionach jest też zwyczaj łykania zamkowych bazi, co by głowa nie bolało, co by się nie przejeść na święta. A tak richtig powiem wam, to teraz może być tak, że te bazie to ci to zaszkodzą i to nic za bardzo nie uchroni, ja? Ale to już wszystko powiem tak, że już zanikło i wszystko wynikło z naszego pośpiechu, bo my lotamy jak te muchy w tażlampie. Wiadomo, każde gospodynie przed Wielkanocą to się uwiło jak w ukropie, żeby wszystko szafnąć. I też warto pożegać w kościele, nie stać z długiej na słuchatelnice i to do mian, pylać szybko sprzątać, ważyć ten. W tej właśnie książce, o której żech powiedziała, znalazła fajna anegdota, którą mówiła, autorka opowiadała, jak jej tatulek, który był małym synkiem, został poproszony przez swoja mama, co by zanieść blachy kołocza do piekorza przed świętoma. No ale wiecie, on był zajęty, no musiał na kole pojeździć z kamratami, on musiał w bala pograć, on był wszystko no tyle zajęcił, że to jest po prostu myjki, nie? I w końcu jak już było tak drap, że już naprawdę już nie było, to on wartko wciągnął na te koło, te blachy i pojechał, nie? Jak jechał od razu, to tak się śpieszył, kołocz był gorki, że kajż cisnął, wszystkie kołocze mu się rozsypały na tej drodze, a ten się nic, ten no to wszystko pozbierał do tych blachów, przyjechał do domu, skludził wszystko do spiżarki, wydało się zadowolony z tego, a maturka na święta powiedziała, no ty piekosz taki pieru, no do każdego kołocza dodał mak, a ja go w ogóle nie prosiła. No bo nie musiała powiedzieć, że to nie był żaden mak, bo to była szlaka z tej drogi, wiecie o co chodzi. Teraz powiem, w Wielkim Tygodniu ludzie dawniej wierzyli, że kto umrze w Wielkim Tygodniu, to idzie prościutko do nieba. Tak sobie wierzyli. W niektórych regionach, znaczy niektórych, no wszędzie w czwartek są zawiązywane dzwony w kościołach, nie ma ich dźwięku, są te kokotki. I w czwartek my zawsze na bajkach się dziwili, jak to jest z tym myciem tych nóg, przez faroże w tym kościele. No bo tak, chopy siadają na tych ryczkach, se puczą te fuzekle, a ty nie oczyścisz 3 kropki, już jest po myciu. A jak się pytał, kaj jest tym ważnym z tymi mytlinoma, co to za mycie nóg w ogóle, to nie umieli się forsztelować, a co to chodzi w ogóle, nie? Wielki Piątek to była już sesja żałoba w kościele i taki zwyczaj śląski, że ludzie idą umyć nogi w zimnej, tak zwanej cichej wodzie albo w krzykopie. I po prostu te nogi są nie o to, że one są zmaraszone i dochodzi o to, żeby się obmyć ze zła. No i teraz jak ci ludzie wyłażą z tej zimnej wody, to nie muszą wam gadać, że oni się często jak kosiki, wiecie, żeby fibru nie dostali ryby, albo żeby nie kłócali, to zawsze musieli po przyjściu do domu wypić sznapsa. Ale powiem wam, żaden się na tego sznapsa nie cieszył, bo to był sznaps ze ziela tataraku. On był pieruny gorzki i ostry, a to jest na pamiątka tego, jak Pana Jezusa, Pan pamiętacie, poili octem ze żółcią, ja? I tak w ogóle to wam powiem, że w ogóle picie w Wielki Piątek to jest bardzo srogi grzech. Wielki Piątek, jak była za bajtla, to moja mamulka szykowali już jajca i wszystko do święconki. Farbowali me jajca w łuskach ze cebulę. Jak już trochę ochudły, to mój tatulek i z siostrą my brali brzytwa i po prostu my tam różne mustry na tych jajkach drapali. I hazoki, i rozkowali te plumki, cybule, ślot, takie wiecie co tego. No mój tata miał fest grajska do tego, fest mu to szło. I część tych jajców wydawali do święconki, część się zostawiało po prostu na ten święcony stół wielkanocny. W sobotę się szło te pokarmy święcić. Moja mamuśka dawali też kolce gusztu, sznita chleba, jak każdy z nas, masło, chrzon, przyprawy, a już był fesy, jak to się go do rozpusta, to nawet afryzina powiem. Kiedyś to było naprawdę coś. Młodzi teraz się pomyślą, co to będą za kłopoty, ale starsze osoby wiedzą, o czym ja godą.
jakby czekali na te osławione szipy za tej Kuby z tymi zielonymi apelsynoma, nie? Które miały przypłynąć już lada moment, nie? Pamiętacie to? I te wszystkie raje, co wy stoi za wszystkimi jedzeniami. No i teraz powiem tak, na niektórych regionach Śląska jeszcze taki zwyczaj się uchował, że małe dzieci, jak przychodzą ucałować nogi Pana Jezuska umęczonego w grobie, to dostawały takie małe tydeczki bombonków i one to brały ze sobą. Niektórzy robili tak, że rodzice po prostu dawali jakiś słodycz, jakiś tam pasztet, żeby to dziecko wiedziało, że to od Pana Jezusiczka dostało, że po prostu zapamiętało ten fakt, że w ogóle było na takim, po prostu pokłonić się Panu Jezusowi. Niedziela, na tym świeżo wywiglowanym obrusie, wszyscy spożywali ten nasz frysztik świąteczny. Oczywiście była ta święconka, z tego koszyczka, różne z jajec, potrawy, żur na śląski, taki z łomastą, mierzony taki oszczędny, no wiecie, taki nasz, z białym wuszkiem, szynki rozmaite takie, co chata bogato. Kiedyś nie było naprawdę cudów, ale my się jakoś radzili, bo to najważniejsze dla nas było to, żeby się zgromadzić przy tym stole, całą rodziną, w zdrowiu i po prostu razem. Bo to było najważniejsze. Potem po obiedzie się wiadomo, obiad, o właśnie. Śląski obiad, no to wiecie, to żaden schabowy nie jest. I no, to ma być kubik lizy, modro kapusta, rolada, niektórzy robili puty albo kańś, albo jakieś tam większe rolszynki, rozmaite, co kto miał, kiedyś też nie było takich cudów, więc też te stoły były skromniejsze. Po obiedzie wiadomo właziły te kołocze, te wszystkie szpajzy, takie jak tutaj wyśmienito szmajzy, nie wiem kto to robił, ale to jest master szef dla mnie, ta osoba co to robiła, to kłaniał się nisko, naprawdę. I my też takie szpajzy robili, nasze różne maszkety takie śląskie, to my po prostu, mówię, to co chata bogata. My jako bajtle dostawali kieszynki od Hazoka, ale dopiero się szło nimi pomasić. Na drugi dzień, wiecie, jak był lany poniedziałek, to my się tak Niemcy asili jeden przed drugim, co kto dostał, nie? No cudów my nie mieli, ale wiecie, no koszt do rzeczy była cydno do nas. I w ten lany poniedziałek było tak, że chłopaki loli zawsze dziołchy. Jak były jakieś stawy, to wciepowali do stawu, do rzeki, a jak nie było blisko, no to wiecie, a im szły w robotę, albo kiskana jakoś i każda dziołcha musiała być obloną, jak nie była obloną, to znaczy, że nie miała powodzenia w ogóle, to wiecie, to była gajba nie być obloną, nie? Ale u nas w mieście, zawadzkie powiedzmy, że miasto, zaś było inaczej, nie było lonia wody i no przyłazili z tymi perfumami. I wam powiem, przyszedł taki jeden sąsiad, on taką przyniósł wodę, taką wiecie, jeszcze za starej Polski, jak była taką Przemysławka, nie? Drugi zaś przyniósł jakieś derby i tego, i wiecie co, jeden się już wysilił i kupił takie ruskie perfumy być może, pamiętacie to? Ja wam powiem, jak to się zmieszało, to ten żaden szampon tego nie szafnął zmyć bez tydzień czasu, a w kałmie wiedziało, że to było obygi w ogóle, nie? No co mu mogło dać, no. Ale takie były czasy, nie? I tym właśnie, co przychodzili do oblać, to my dawali jajca, albo starszym sznapsa, wiadomo o co chodzi. I wszyscy byli tym, ale powiem wam, była taka wspólnota w narodzie, takie było, w ogóle było wszystko inaczej. Jeden przed drugim tak się nie asił, to po prostu było, w ogóle było wszystko inaczej. I powiem wam, na koniec wam przytoczę też taką piękną anegdotę z tej książki, o której mówiłem, Barbary Szmadlo, o zajączku. To oddaje cały taki jak gdyby charakter naszych świąt śląskich. Cofniemy się teraz do roku 1939, wybucha wojna, ale wcześniej są jeszcze święta wielkanocne. I na te święta wielkanocne ciotka po prostu, mamy autorki, dostała ciotki Hildy takiego fajnego Hazoka. Był taki gryfny, cały szokoladkowy, miał taką fajną czerwoną szlajfkę z takim dzwoneczkiem, w takim celofanowym papiurze, no taki był gryfny, a ta matulka, wiecie, święta się skończyły, a ona go wraziła do bifeja za szybę. I ta Margaretka tak przyłaziła po tym bifie i tak, ja by go sam uczył, nie wiem, jakiś, aby kawałek ucha, albo, nie wiem, no może pukel, albo jarenie tak, ale żeby żaden tego nie widział, nie? No i tak i nagle przyszło 1 września. Zrobiło się zamieszanie, wszyscy w domu, oni się nerwowali, bo tata był
znaczy Starzyk był przy Śląskim Powstaniu, powiedzieli, ja to do nas przyjdą najpierw, nie, to my musimy coś tego, ja powiedział, no przecież nie może się, w czasie wojny nie może się zającowi nic stać, trzeba go uratować, nie? No i tak go uratowała, że wiecie, bify otworzyła, żony nie słyszą, nie? Wszyscy byli zajęci trzpiniem, cały celofan rozwalała i na pierwszym ten poszły takle, czyli uszy. Potem poszła głowa, potem poszło pukę i na końcu całą resztę tego hazoka. I powiem wam, ta Grejtka, która już teraz jest starszą panią, wspominała do końca życia, jak ten hazok jej osłodził ten ciężki wojenny dzień i po prostu pozwolił jej na krótką chwilę zapomnieć o całym, wszystkim, co się stało dookoła. A ja bym chciała mu wszystkim życzyć spokojnych świąt, rodzinnych, takich wiecie, żeby my wszyscy się zgromadzili przy tym stole i byli dla siebie życzliwi. To jest najważniejsze. Ja się tak myślę. Wybaczcie moje filejry, jego da nasze od serca. Jeżeli macie jakieś zapytania,